ha'u-nia aman mak kaer Partidu Fretilin, iha subdistritu Fatuberliu. Nu'udar jerasaun foun, ha'u mós hakarak fó apoiu ba jerasaun ne'ebé foun. Iha oras ida-ne'e mak ha'u tau to'o, tanba tempu, obrigadu ba.